Apa de tosi atu namungkin lettu paddisengnge ko aleta ko de napole ko panritata. Magai, nasaba de natu sidapi nabitta. Ya. Lettu ro kira-kira paddisengnge ko aleta ko de napole ko panritae. Mustahil, magai, de nasiruntu-siruntu nabitta. Iya. Aja nana iyaro makkeda siruntu nabitta langsung, engka naga ko pura katulu-tulu siruntu nabitta. Ha? Niga mi pale tewa siruntu ko katulu-tuluki. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal iya pale ko katulu-tulu tennapodo iyaro katulu-tulutta, walaupun tannia Nabi Muhammad iruntu, tapi minimal iyaro nitae ati, nitae mata atau nitae ri wettu katulu-tulutta adalah deceng. Itu minimal, Pak. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Tapi utanaini gare. Ri wettu peseddita pole matinrota, katulu-tuluki deceng, aga tabaca ko peseddiki? Ha? Aga tabaca ko peseddiki, katulu-tulu deceng ye. Iya. Alhamdulillah bawammi. Iya tu ko makkedaki alhamdulillah, pappojittami ri Puangnge. Tapi iyaro katulu-tulero decengnge titae, patterrui cedde. Oh Puang, tennapodo mupitai mana kasi okko lino, lebbi-lebbi metto ahera iya decengnge mupitai ka laleng tinroi. Milo doa makkumukiro. Hah? Oh, napanna yangkalinga. Ini Bapak Ibu. Tapi ko katulu-tuluki, nalellung asujangang, nalellung ula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyanaro siddi birikkada napakengka ri sesena tau pateppe'e rigau engkana lolongengngi pappenyameng pole ri Puangnge. Lolongengngi dalle, nassabari de'gaga okko paringerrang makkeda sininna anu ipolaingngi lalenna tutongetta, sininna anu irasakangngi ri lalenna tutongetta anu pole maneng ri Puangnge. Dan semua itu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan setiap syukur yang ada pada diri kita menjadi jalan untuk Allah senantiasa menambah nikmat dan rezeki kita, supaya kita rasakan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama lao ri salebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nasseri pammase nennia asalamakeng minaz zulumati ilan nur. Jamaah Jumat, jamaah Maghrib, insya Allah dimuliakan Allah. Engka siddi paddoangeng masahoro ri aleta, tapi terkadang de nairasa, tapi ibaca matteru. Iya. Iya nassempajang mo tauwe pasti nabaca. Tapi terkadang doa ini tidak dirasa bahwa itu adalah doa. hanya sekedar bacaan. Agaro, rigo engkanaki massempajang tabacai, "Ihdinas siratal mustaqim." Iya. Tabaca maneng ro ko massempajaki de? Iya. Di Suratul Fatihah. Tapi ri wettunna tabaca iyaro metto moro ri lalenna atitta, letto moro ko akkaletta makkeda, "Oh Puang, patirongaka laleng madeceng." Ha? Tapi malengngo maneng ibaca de. Tapi ri wettunna tabaca iyaro, engka moro ko pappineddita, "Oh Puang, patirongaka laleng madeceng, jellongaka laleng madeceng." Iya. Iya. Inilah tujuannya dakwah, Pak. Iya. Jadi dakwah itu mengajak, memanggil, mengingatkan, termasuk mengajar umat bagaimana supaya agama di dalam dirinya itu tambah baik, tambah bagus. Ya. Cuma yang jadi masalah, mega to tau nacapa-capa caramae. Ya. Nacapa-capa caramae. Lebbi-lebbi pa ko nacapai paccaramae. Ta? Nacapa toni caramae, nacapa toni paccaramae. Nakkeda iyanu mua. Ini Bapak Ibu sekalian. Cobai gare, idi menre nerita. To, kan mucapa mi to, makkeda iyanu mua. Idi gare coba-coba menre tetto cinampe. Aga tulle pau. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Itu dunia dakwah, Pak. Jadi yang namanya pendakwah bagaimana mengajak umat manusia ini, ya, karena harus dipaham, Pak. Agama bukan diperuntukkan untuk Islam saja, tetapi seluruh umat manusia. Begitu pula Al-Quran diturunkan Allah di muka bumi bukan untuk orang Islam saja, tetapi untuk seluruh umat manusia. Nah, tugas kita para pendakwah atau yang namanya pendakwah, bagaimana mengajak dan menyampaikan ajaran agama itu sesuai dengan tuntunan Allah dan Rasulnya yang dipraktekkan para ulama sebagai penafsiran sebuah kaidah. Apa? De tosi atu namungkin lettu paddisengnge ko aleta ko de napole ko panritata. Magai? Nasaba de natu sidapi nabitta. Ya. Lettu ro kira-kira paddisengnge ko aleta ko de napole ko panritae? Mustahil. Magai? De nasiruntu-siruntu nabitta. Iya. Aja nana iyaro makkeda siruntu nabitta langsung. Engka naga ko pura katulu-tulu siruntu nabitta? Ha? Niga mi pale tewa siruntu ko katulu-tuluki? Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal iya pale ko katulu-tulu tennapodo iyaro katulu-tulutta, walaupun tannia Nabi Muhammad iruntu, tapi minimal iyaro nitae ati, nitae mata atau nitae ri wettu katulu-tulutta adalah deceng. Itu minimal, Pak. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Tapi utanaini gare. Ri wettu peseddita pole matinrota, katulu-tuluki deceng, aga tabaca ko peseddiki? Ha? Aga tabaca ko peseddiki, katulu-tulu deceng ye? Iya. Alhamdulillah bawammi. Iya tu ko makkedaki alhamdulillah, pappojittami ri Puangnge. Tapi iyaro katulu-tulero decengnge titae, patterrui cedde. Oh Puang, tennapodo mupitai mana kasi okko lino, lebbi-lebbi metto ahera iya decengnge mupitai ka laleng tinroi. Milo doang makko mukiro. Hah? Oh, napanna yangkalinga. Ini Bapak Ibu. Tapi ko katulu-tuluki, nalellung asujangang, nalellung ula, ya, bangkeru usahae, aga natabaca. Hah? Mohon maaf Bapak Ibu. Kan inilah ajaran yang mestinya kan sampai. Jadi jangan hanya mau belajar lewat realitas, tapi ada kalanya Allah memberikan pembelajaran lewat tidur. Seperti Nabi mendapatkan hidayah, petunjuk, Mukjizat dari tidurnya, Bapak Ibu sekalian. Maka bersyukurlah kita yang namanya orang mukmin, dikala kita tidur, Allah memperlihatkan kebaikan-kebaikan, kenikmatan-kenikmatan di saat kita tidur. Tapi di saat kita tidur, Allah menguji kita dengan mimpi-mimpi buruk dan seterusnya. Apa yang kita harus lakukan? Minimal kita bangun dengan astagfirullah. Ya Allah, semoga Engkau tidak memperlihatkan azab ini dalam hidupku. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengerti ni ro? Hah? Alhamdulillah. Engkana tu cedde. Engkana naro pale. Apa mega ammai na digattama. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Baik. Yang kedua, kan ini kan tadi mengatakan, "Ihdinas siratal mustaqim." Oh, Puang, patirongeka laleng madeceng. Nah, menurut akkaletta idi Bapak Ibu, kira-kira degaro natarime paddoangetta Puangnge? Ha? Pura maneng muki ro millau doang makkeda, "Oh Puang, pitangnga laleng madeceng." Pura maneng ki de? Nah, pakkutana selanjutnya. Tayakini moro tasedding makkeda natarima paddoangetta Puangnge? Ha? Yakin? Nah, pakkutana selanjutnya. Tissenni ro pasilaingeng ro kega deceng napiteki Puangnge kega ja? Kan millauki, pitangnga laleng madeceng Puang. Nah, di saat napitaiki deceng Puang Allah Ta'ala, ta? Iyaro ko makkedaiki napitaiki, idi ga terjadi ga ri aleta atau ko tau laingnge? Ha? Tissero pitte decengnge ko tauwe, Pak. Ya. Iya ko biasa kurampe, Pak. Engka memang tau salah carana mappikkiri tu. Kegaena, Pak. Kasiddi wettu tau lo makkutana ria, "Ustaz, tatolonga kasi, tabantuka." Kadaka, "Agaro kubantuakki?" Kada, "Engkamma kasi wedding tapagguruakka cedde." Kadaka, "Agaro?" Nakkeda, "Engkamma kasi baca-baca wedding ibaca natu pada toa tau." Biasaki makkutana makkuaro de? Sappaki baca-baca na wedding toki pada tau. Naiya pakkutana makkuaro, engka mato cedde dasar wedding wala pa tau sidenrenga. Iya. Tapi siladda kasa dipikkiriki jawabanna makkeda melo yaleng baca-baca na wedding toa pada tau. Terpaksa kupake akkaleng asliku. Aga akkaleng sah aslinna? Ipake akkaleng tongengnge. Iya. Tania baca-baca walengngi, Pak. Alena matu bacai. Ternyata nisseng mua. Walengngi camming usuro mitai alena. Tite gare. Iyaro titae okko cammingnge pada mokki ga tauwe. Akkaleng asli ro de. Tabacani gare, tau tongeng mokki ga. Hah? Nakkeda, "Manessani atu," kadaka, "aganna pi pale baca-baca, aga pi pale me musappa. Na tauno tue." Engka akkalemmu, engka pikkiri'mu, engka atimmu, engka teppe'mu, engka agama mapunai, engka dalle mapunai, dan seterusnya. Baca-baca aga pi musappa. Mumelo pada tau. Nakkeda, "Deje nakkuaro, Pak Ustaz." Engka je tu he pada tauwe, kadaka. Iya tu yasengnge tau, Pak, de narulle padae. Nasaba iya tauwe maddupa-dupang. Siddi tau, tapi maddupa-dupa yasengnge tau. Iya. Apa engka tu tau sogi. Nakkeda, "Iya tu." Weh. Iya mi aja pale nasengngi tau, tauwe ko sogi. Atau engka to tau malasa, nakkeda, "Ya aja na iya tu." Engka to tau mamang. Nakkeda manessa de gait. Nah, ini masalah, Pak, dalam hidup manusia banyak. Karena salah menafsirkan sebuah kebaikan. Iya. Salah menafsirkan sebuah jalan terbaik. Padahal Puang Allah Ta'ala napitai maneki kega laleng madeceng. Tanaiki gare. Biasaki mita tau sogi mabessa. To? Mega de? Tau sogi mabessa. Iya. Tau mega dalle'na rajin massumbang. Iya. Tau madising rajin beribadah. Iya. Tau malasa rajin beribadah. Iya. Tau sogi de'na pakatunai tau kasiasie. Iya. Pejabat dengan jabatannya dia pakai mengabdi untuk masyarakat. Biasa maneng tita makkero de? Nah. Iyanaro ilo ri Puangnge. Siratal ladzina an'amta alaihim. Pappada toha lalenna tau napuriowi Puangnge. Iya. Itu Bapak Ibu. Ya. Biasa toki mita tau rajin lao masigi e de. Iya. Tapi maderri engka tau, Pak, ko ipodangi makkeda tu lao masigi e. De nakkeda, "Iye, insya Allah." Aga pale napo nakkeda, "Yanu lagi de nalao." Iya. Mohon maaf ya. Mega kejadian ya, Pak. Kalimat masyarakat ya. Terutama makkunrai, mohon maaf, salah sedding kalimatna. Pekko je'na carana tu millau masigi, Pak Ustaz. Benena lagi pagawe syara'i makuttu. Wah. Magi nengka iyaro tau kuttue muita? Na nengka ro tau rajingi, made na iyaro macinro lai. Betul tidak? Tapi iyaro idi kalamatta mega, teri isappami poli'e. Ya. Padahal meloki yaseng tau madeceng. Meloki lolongeng laleng madeceng. Meloki salama lino, salama akhirat. Tapi ternyata kadang pilihan kita salah. Betul tidak? Tari marommo iyaro, Pak, tari sappami poli. Nasaba de narulle pigau, tappa sappa toki tau laing. Nakkeda yanu lagi de nalao. Padahal engka tau lalo riolona matanna, nita, ya, tau sogi, kipangka, rajin lao masigie, mabessa topa. Marommo de nita ero, aga minapa nakkeda wajar naseng ko iyaro. Kega aja pale mi macinro lai. Kega mi mupadai. De to jero napada ko macai ka rekeng bahasaku ro. De to taro marasa unennaki. Ya. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian. Inilah doa kita yang terkadang hanya sekedar lancar di mulut. Ya. Tapi tidak berbekas di hati, lebih-lebih tak mengerti apa yang diberikan Allah dalam dirinya. Iya. Sehingga terkadang nikmat yang diberikan Allah dalam dirinya tidak dinikmati, justru terkadang menjadi azab. Ya. Utanai manekki gare. Biasa manenni ro nasessa dalle. Hah? Tanela dalle. Biasa manekki nasessa dalle pole ri Puangnge? Biasa. Aga contona? Contoh. Utanaiki gare, buttinna makkeda na tasessa aleta padahal dalle talolongeng. Biasaki runtu paggalung maddareke. Biasaki aga napau? Aga napau? Paddare. To, pegawai. Engke dalle'e nalolongeng, Pak, tapi lennye baraka'na, justru malah mancaji passessami ri alena. Agaro? Aga je kasi sikua'mi. De nasessa kita sedding ero. Iye takkada na aga je sikua'mi, lennye'ni nyamanna itu gagae. Betul tidak? Tapi coba gare, alhamdulillah, engkaro. Maga pacarana de sisa gaga. Manyameng ga tasedding. Tapi makkedaki, aga je kasi sikua'mi. Manyamengki ga? Hah? Ini Bapak Ibu. Inilah realitas hidup yang harus memang kita pikir. Iya. Nah, iya aku, Pak, melo memang ya gurui, Bapak. Iya. Terkadang iya bahasa make rissa sebettuangenna, rissa pau sebenarnya. Tapi terkadang menerapkan ilmu ini susah atau tidak sadar terhadap apa yang sebenarnya Allah berikan. Padahal manessa engka dalle naleki Puang. Contoh kedua, biasa toki runtu bene maddereke. Aga je kasi lakkaiku. Hah? Akko amina jamai. Dan seterusnya. Tapi engka paliwa biasa ya kuruntu. Aga je nase lakkaiku, Ustaz. Ittaku nasibadi panengka napanyameng-nyamenga. Hah? De to nengka tangkalinga bicara makkoro. Ini Bapak Ibu sekalian. Bayangkan itu sedih, Pak. Nullena lari ri timunna, ittaku na nasiba dena kena panyameng-nyamengka. Tapi yang jadi masalah, Pak, nallupai pappenyamenna Puangnge. Aga, Pak? Ri wettunna anak dara degaga bolana, lakkainna mabbolangngi. Degere nengka napitai nyameng. Ya. Wettunna anak dara dena haji, ipenre haji okko lakkainna, degere nengka napitai nyameng. Hah? Ya. Bola penno parabo. Degere nengka napitai nyameng. Ya. Lebbi-lebbi. Eppa anak. Degere nengka napitai nyameng. Leiyaga ko. Mohon maaf ini, mohon maaf. Kan ini kan banyak orang kan menghilangkan nikmat pada dirinya tanpa sadar. Justru nikmat itu dijadikan azab. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengerti ni kira-kira ro? Ya. Makanya itu yasengnge sukkuru, Bapak Ibu. Yasengnge sukkuru anu mega masagena memenni. Ya. Anu mega masagena memenni. Anu cedde mappakengka, mappagenne. Iya. Ulangi, anu mega masagena memenni. Anu cedde mappagenne. Anu degaga mappasikua. Iya. Degaga lagi nulle puada okko timunna. Pakkuani, ko makkotosi ro dalle, macca mappasikua. Ini Bapak Ibu. Itu ko to sukkuru, Pak. Ya. Jadi makanya dalam hidup ini Bapak Ibu sekalian, Allah kasih nikmat luar biasa. Ya. Ulangi, Allah kasih nikmat luar biasa. Iyaro de napaja ulangi ko seji sellekku, Pak. Kenapa? Karena banyak orang lupa akan nikmat yang diberikan Allah pada dirinya. Justru yang diingat sesuatu yang belum didapatkan. Padahal yang sudah ada pada dirinya justru tidak dinikmati. Itu Bapak Ibu sekalian. Betul tidak? Iya. Mohon maaf ya. Tomatoa. Iya. Tomatoa. Iya ko de tasikkuruki toata, naterimeki yaseng malolo, polo pa, polo pa, polo poncing. Iya. Betul tidak? Nikmati toata. Aja taddarekeleng, aga je kasidi matoa toni je. Matoani. We, na ettamu na tutu, we ampai matoako. Agapi paddarekeku? Maddarekeko ganna lisuko malolo. Tapi iya topa namanyameng nasedding ko pada makkeda, "We, pede malolo ko wita." Penri pole. Pole kegi ni asakko malolo rita. Ya. Na pensiunno ji tu. Tabe, bersemangat. Iya, mohon maaf. mati pensiun. Desa namarigaga sappaki jama-jamang lain dan seterusnya. Tapi jangan gara-gara itu menjadi sebab memaksakan hidup. Bapak Ibu, makkeda pesanna tu panritata, namombo mulellung kanyara dalle'mu ko tania mettoha dalle'mu de mulle lolongangi. Tapi namo musoselimi limammu, tudang-tudang takkajenna muko dalle'mu mettoha pasti engka pole. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya. Jadi tapakanjaki bawanni teppe'ta. Apa engka iya dasar wakkatenni ladde, dasarna pole ri Puangnge. Aga? Makkedai Puangnge, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau makanja tauna, nigi-nigi tau makanja teppe'na ri Puang Allah Ta'ala, iyarengngi alomua ri lalenna atutungenna. Iya. Jadi ternyata Bapak Ibu, okko linoe nyameng tertinggi sebenarnya itu adalah apa? Kemudahan hidup. Iya. Namo sogiki, Pak, tapi ko nasessami asogiretta, de'to gaga guna-gunana. Iya. Engka tu biasa kurampe, Pak. Biasa ka tu cemburu mite pabbeca'e. Iya. Magai, Pak? Nyameppa gaje tau tuo, Pak. Kenri-kenri tudang okkoi matinro. Iya. Biasa ni runtu makkoro ga? Iya. Mapella diddi tudang matui okko beca'na, tajeng penumpang. Matinro matui. Iya. Bosi makkoto. Iya. Tapi engka to tau, Pak, de tu mateppe ko tea matinro matanna. Agapi, nangka maneng ero nappunnai. Iya. Kamara pada hotele, kasoro spring bed yang paling. Iya. Itu ya. Tapi mana tia matinro matanna? Iya. Marommo mappangewang angkanguluangnge, kada monriasi angkanguluang. Kenapa demikian? Karena terkadang rasa syukur itu kadang hilang dalam diri kita, Pak, tanpa sadar. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena kadang kita lupa menikmati apa yang ada. Yang selalu di otak kita mau menikmati yang tidak ada. Makkoro kapang, Ibu? Teri meloki manyameng-nyamengi anu de'pa gaga. Na anu engkae de'ni anyameng-nyamengi. Ini Bapak Ibu sekalian. Coba ni gare. Ika iyaro baja, baja pi. Namanessa baja pi. Jadi atinrono jolo, iya wennie. Baja topa sia muitai engka tongeng mogi. Iya. Iya apa idi iyaro janci baja joro petinroki. Nakkeda ajinna ku kea-kea essoe wennie na. Namasea masija supaya ulolongengngi ro, sabbaraki tu. Bapak Ibu sekalian. Nikmati yang ada. Waktunya sekarang istirahat. Waktunya sekarang tidur. Waktunya sekarang berzikir. Waktunya sekarang berdoa. Ya Allah, mudah-mudahan nikmat yang Kau janjikan besok melalui orang tertentu, mudah-mudahan Engkau memberikannya. Ya. Biasa apa ki kapang makkeda kata pasti, ai pasti lolongeng baja. Namanessa jero jancinna. Ya. Miku magai. Manessa jancinna. Meloni mantarakaki. Buangnge kuaddeng. De najaji lau. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Ini Bapak Ibu. Jadi makanya dalam hidup ini, setiap kejadian yang ada di muka bumi ini Bapak Ibu sekalian, bagaimana caranya kita memahami sebuah kejadian itu supaya jadi manfaat. Natu nakkeda Puangnge, "Ma khalaqta hadza batila." Degaga agaga napancaji Puang Allah Ta'ala sia-sia. Jadi makanya iyaro nitae mata, ja togi deceng togi, ale agguruang. Iya. Iya nangkalingae doccilitta, ja togi deceng togi, ale agguruang. Iya okkoe pikiratta, ja togi deceng togi, ale agguruang. Pekko carae male agguruang, idi meni nonroi. Iyanatu ampai engka tingkatan bagaimana caranya kita hidup supaya bisa menikmati apa yang ada. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi jancinna Puangnge makkeda, "Inna a'tainakal kautsar." Iyaro Puang Allah Ta'ala pura napakanessa memeng ri aleta, makkedae, "Tallebbi tu eganna nyameng warekko. Tallebbi eganna pappenyameng warekko." Nah, sisa masalah, mega moga nyametta. Pak Puangnge makkedae, "Tallebbi eganna nyameng warekko." Jadi mompo pakkutanae, mega moro nyameng tarasa? Hah? Bu? Mega moga nyameng tarasa? Apa Puangnge je makkedae. Iyako makkedaeki cedde'mi berarti de tatepperi adanna Puangnge. Yang kedua, de tasukkuruki engkae. Ya. Nangka apa je maderri bicarana tu ko lipakkuiro nakkeda aga je tata je tu makkulimmuki e. Hah? Biasa ki, biasa tangkeling ri bicarae. Apa je idi tata tu tari makkulimmuki e. Maje nangka makkulimmukku tu e. Dega tu musadari bajue lagi mupake tania baju TK. Hah? Na esso-esso ko tu mappaselle baju e, maneka makkeda tari makkumui. Iya. Pada iya apa? Mappammula pemeng pakekku. Apa iyaro ukurangnge biasa ero kusalai, degaga nasicocok. Iya. Taccipi maneng. Meloki makkeda tari makkulemukiro. Iya. Termasuk Bapak Ibu sekalian, mohon maaf ini, jarang orang terima persoalan ini. Coba. Wettunna malolo, magala manre barelle. Betul? Makko malolo, peccu tacciddi-ciddi si. Iya. De si napeccu isina, maggoro tacciddi-ciddi si. Akhirna aga, de nulle pake manre anu makaddo. Iya. Menurut idi kira-kira, iya garo paccallagga naleki Puang ero atau paccoba? Atau pappangaja? Sebenarnya, iya ko melo ipake kesadaran tertinggi namanya apa? Rasa syukur. Alhamdulillah. Iyaro ko pole iyaro lasa makero sebenarnya secara hakikat tanpa sadar engka nattia Puangnge yanre. Nammulani natteangngi Puangnge manre anu makeddoe, jadi mapeca-pecae natari manre, Pak, dena nasicoco isimmu. Magi pale mumasessa tuo, apa tari mingngerangi galakmu. Aja na mustres, memmanre barelle, melo manre. Aga? Canggoreng. De'na nasicoco. Tania isitta bade nulle namo watakkaleta detona nasicoco, makanya narekki garisi Puangnge kurangi niaro de'na nasicoco. Iya nasicocoe manre. Nanangka je puding. Engka sikaporo. Engka buburu. Tapi dasar hidup ini karena lupa akan nikmat yang diberikan Allah, teriaddarekanni peddisie, yaddarekanni lasae, dan seterusnya. Ya. Tapa teringerangi malolota. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyanaro nakkeda Puangnge, "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau maraja sukkuru ri lalenna tutongenna, iwarengngi dalle tenrisseng polena. Iya. Tanai manekki gare, Bu, Pak. Kegaro kira-kira genna dalle'ta? Dalle manessa polena atau dalle dena manessa polena? Kega kira-kira mappagenne? Ha? Ulangi, he. Kega kira-kira genne ri aleta riasengnge dalle? Dalle manessae atau dalle dena manessa pole? Ha? Kega taseddi genne? Dalle manessa polena atau dalle dena manessa polena? Kega genne mappagenne sedding? Dena manessa. Magi tosi dena manessa? Ya, Bapak Ibu, makanya dalam hidup ini, iya ko dalle manessa pa meta reke depa gato genne. Ya. Siaga gajitta. Genne ro ko tarekengngi. Depa nalettu pareketta nacappu. Ya. Nappai tengngerakku rame meni, apalagi ko tarekenni. Betul tidak? Iya. Tapi coba gare, dalle deni namannessa pole. Anu deni tajeng iya pole. Anu deni pasangka tappa iya pole. Maga taseddi pappeneddita. Tenna sininna kekurangatta natutupi maneng, Pak. Betul tidak? Justru dalle temmanessae pole, iyanaro passukku maneng ero dalle manessae. Iya. Ini Bapak Ibu. Nah, jadi makanya pakkutanaku, kega maladde talellung? Ha? Dena manessa. Tapi aja lalo talellungi anu dena manessa, na de tajampangi manessae. Mo maafi, Pak, mega tu tau makkuaro. Mulellung ammai de na manessa, mucarobangi manessae, sala cedde namo manessae lebe to. Contoh pegawai, mohon maaf, atau pajjama, engka manessa gajinna. Iya, sikua siulengnge. Tapi makkedai, namo maga manessa toni ero tu sappa na sampingang. Desa niatekki sappa sampingang, tapi aja lalo nasaba sampingangnge tasalaiwi pokokta. Apa iya ko tasalai pokokta, tapatuji sampingetta, tasappa anu temmanessa, sala cedde, degaga taruntu. De to nataruntu i temmanessae, le toni manessae. Magai, ipacai. Cocok moga jero caramaku, Pak Salam? Hah? Ya, iya ko bahasana mako ko pegawai ceklo. Iya. Ina de mulao. Manessa engka lennye. Manessa pokok ro. Ini Bapak Ibu. Kenapa? Karena ada aturan yang harus dilalui. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, tomatoa malebbi engka hadir. Dalam hidup ini, kenapa kita selalu berdoa? Jadi, makanya dalam sholat itu selalu dimaknai doa. Karena kesempatan di situ satu, di saat kita sholat menyadarkan diri kita siapa di hadapan Tuhan. Kita tak punya apa-apa di hadapan Tuhan. Makanya setiap apa yang kita miliki, belajarlah menyerahkan apa yang engkau miliki di hadapan Tuhan. Ya. Makkumuro kalimana. Karena kita sholat tidak merasa bahwa kita tak punya apa-apa. Makanya setiap apa yang kita miliki, bagaimana caranya kita serahkan kepada Allah, kembalikan kepada Allah. Ya Allah, semoga nikmat yang Engkau berikan dalam diriku tak menjadi penghalang aku tambah dekat dengan Engkau. Amin. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya di dalam Quran dijelaskan, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalannya orang-orang yang disiksa Allah, dilaknat Allah, dibenci Allah, jalannya orang-orang zalim. Itu Bapak Ibu. Jadi makanya ini, jadi di Suratul Fatihah itu salah satunya adalah di situ kunci kesadaran tertinggi kalau kita mau belajar, bukan sekedar dihafal mati, tapi mau dibaca dengan benar. Termasuk di saat kita sholat, baca Suratul Fatihah, minimal, yakko de tulle pikkiriki manengngi aga tabaca, minimal iyana cedde tapikkirikiwi, mappamule takabbereta lettu waladdallin, amin. Ya. Minimal iyaro. Ya, tapikkiri-pikkiriki cedde. Supaya aga? Apa iyatu pede tisseng bettuangenna bacata, pede tambah kita ada upaya dekat dengan Allah. Kenapa? Karena kita sadar setiap arti dan makna itu menjadi nasihat dalam diri kita. Kenapa? Karena hati kita berdialog dengan Sang Maha Pencipta dan kita berdialog dengan diri kita sendiri bahwa betul dalam hidup kita ini sebenarnya tak punya apa-apa. Buktinya, kita lahir tak bawa apa-apa, mati pun tak bawa apa-apa, kecuali, ya, kain kafan, kalau bicara materi. Anak lahir di muka bumi tidak punya apa-apa dan tidak bawa apa-apa, tapi hanya dijemput dengan lipa bate. Betul? Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi mudah-mudahan gambaran-gambaran hidup kita ini dari sebuah proses kita belajar sedikit-sedikit. Engka siwedding rubai pikirangnge, engka siwedding rubai pemahamangnge, engka sirubai teppe'e, bertambah lebih baik, bertambah lebih baik. Sehingga insya Allah, mudah-mudahan kita bisa merasakan fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lebih dan kurangnya dimaafkan. Allahummarhamna bil Quran, Allahumma adkhil jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja na tenre, ya pa, patterru. Ututup mi jolo ceramaku. Ya, Bapak Ibu sekalian, tim Armada Safari Salat Berjamaah dari masjid ke masjid. Ini sudah putaran 782 putaran masjid yang kita datangi. Ya, ada yang dua kali, ada tiga kali, ada empat kali. Tapi putaran jamaah safari ini, Pak, sudah putaran ke-782. Iya. Berarti kita sudah berada pada putaran, kita mulai sembilan, iya. Kita mulai di 2009. Iya. Sekarang sudah 2025. Berarti kita sudah 16. Iya. Hah? Sudah 16 tahun. Ini, Pak, salah satu perjuangan dakwah kami. Iya. Iya, ko engka pengajian ko Pinrang bertahan 16 tahun, kende kiruntuk. Ya. Satu-satunya pengajian teraktif bertahan sampai detik ini. Ya, bertahan sampai detik ini sudah 16 tahun. Setiap minggu pengajian dua kali satu minggu. Tabbekka dua, Pak. Tassiddi masigi ilowi. Kedua. Jadi 782 kali dua. Hah? Iya, ko engka tau massikola makkoro ettana, Pak. Kira-kira aga nagalarna? Hah? Asal aja na provokator. Ini Bapak Ibu sekalian, ini tim safari, Pak. Dan ini tim safari saya selalu menyampaikan di masyarakat, apa, Pak? Ini tim safari tidak, bukan organisasi, Pak. Bukan organisasi. Karena dia bukan organisasi, makanya tidak ada lembaganya. Termasuk tidak ada pengurusnya. Yang ada Ada yang mengurusi, tapi bukan pengurus, Pak. Ada yang mengurusi. Jadi sistem ini hanya berjalan dari masjid ke masjid untuk bersilaturahmi. Jadi siapa yang sempat mengurusi, itu lagi yang mengurusi. Iya. Walaupun tetap ada penanggung jawabnya, saya penanggung jawabnya, dan seluruh tim yang ada, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya. Jadi tugas kami datang bersilaturahmi dan memakmurkan masjid sambil menyebar dakwah Islam. Makanya kita gilir para dai, para ustadz untuk menyampaikan materi-materi ceramah, Bapak Ibu sekalian. Termasuk apa, lembaga ini atau rombongan ini, ya, sumber dana pokoknya, Pak, tidak ada. Selain hanya sumbangan-sumbangan yang masuk. Ya, itulah yang kita pakai biayai para, ya, penceramah yang ada. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi itu dari jamaah aktif dan jamaah masjid yang kita datangi sesuai keikhlasannya masing-masing. Dan itulah yang kami kelola, Pak. Termasuk sumbangan yang masuk yang diterima pengelola tim safari, Pak. Sisa dari tata kelola satu minggu, satu bulan, itu juga dipakai untuk membayarkan rekening listrik Pondok Pesantren Tasbih Baitul Quran, Pak. Termasuk dana-dana yang ada, Pak, termasuk salah satunya sumbangan yang masuk dipakai untuk membiayai anak-anak yatim yang ada di pondok. Jadi ada anak-anak yang kami gratiskan sekolahnya, dibijaksanai sekolahnya, itu salah satunya. Kadang kita pakai untuk membantu mereka dari sumbangan-sumbangan jamaah masjid atau jamaah safari. Jadi makanya di kesempatan ini mari kita doakan semua para penyumbang, semoga rezekinya diberkahi, dimudahkan segala urusannya, disukseskan usahanya, dan Allah melipatgandakan rezekinya dan diberikan kebahagiaan dunia akhirat beserta keluarga semua, sehingga insya Allah kita merasakan namanya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan perjalanan kita ini diberkahi Allah, bernilai ibadah di sisinya, dan semoga ini adalah jalan terbaik yang kita lalui sehingga insya Allah kita rasakan kebahagiaan dunia akhirat beserta keluarga kita semua. Amin ya rabbal alamin. Lebih dan kurangnya dimaafkan. Akhirul kalam. Allahummarhamna bil Quran. Allahumma adkhilnal jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.